Azul fell-awen u s tezmert-nwen. Uɣaleɣ-d s usefru nniḍen. D tajmilt i baba. Ɣur-s ass-agi 17 n sna deg wasmi i ɣ-yeǧǧa. Yewweḍ leɛfu Rebbi, yewweḍ anda ara naweḍ. Lameɛna mazal-it deg wulawen-nneɣ. Yedder. Tajmilt-agi umi semmaɣ Ass-nni. Cfiɣ am ass-a ɣur-i. Cfiɣ am ass-a ɣur-i, deg iferr-is mi nedduri, ẓẓleɣ afus-iw ar ɣur-s. Nniɣ-as kkes tagdi. Nniɣ-as kkes tagdi, d mmi-k ayagi, lettkal izad ur ineɣs. Yenna-yi acḥal ddiɣ. Yenna-yi acḥal ddiɣ, ufiɣ i d-ǧǧiɣ, mačči d ayen ad d-nsukkes. Teqqim-iyi d asmekti. Teqqim-iyi d asmekti, yezga d imezgi, i tirga dima ar ɣur-s. Akka ad tkemmel i tikli, ul i tmuɣli, adif iḥeggu-d iɣes. Lfeɛl-is, lfeɛl-is d ṛṛeḥma n tlelli, lqedr igenni, allen ɣelbent iles. Ddunit yeɣra-tt d lfani, ur tewwi tguni, tamsalt s ddehb i tebges. Ilul-d, ilul-d ddehn-is yuki, iṣella ɣef nnbi, ad yeɛfu Rebbi fell-as. Subḥan a yiwen lɛali, d kečč i d amcafi, indeh yis-k, ur yuyes. Yenfu uɣilif ucetki, s lewǧab useqsi, ifreḥ yeggra-d i lehna-s. Yessen, yessen yefhem lemɛani, ɣer Rebbi yettɛani, s lxir i teffeɣ tirga-s. Yebedd yedda ur yeɣli, leɛqel i tsusmi, lǧennet d usu-ines. Mačči ɣef yiwen yimi, medden irkelli, cchada fell-as d amwanes. Ḥemmic Muḥend Arezqi, yedder d afeḥli, s lhiba n trugza uterras. Ma t-id-bedren lɣaci, ma t-id-bedren lɣaci, s ṛṛeḥma n lɣani, ad s-isewseɛ Rebbi aẓekka-s. Ad fell-as yeɛfu yeɣfer. Xedmeɣ-d yiwen i tudert-is, nniɣ-as-t-id, u yefreḥ yis, il était content. Qqareɣ-as, ixdem s nniya i temẓi yebda s yiwen ur yettkel, ayen akk imenna iga s lqima, sseɛd-is ikemmel, yugad yesɛaya. Xas tella dderya mi ara tbeddel, lemḥan yesɛedda deg ideflawen ur yelsa s trugza yeddel, yekseb lqewwa, yerna lekyasa ɣer medden lefḥel, d Rebbi i yeɛna ssaddat d lanbiya s ṣṣber ur yehmel. Tebɛeɣ-t-id s ucekker. Udem-is ittubeɛ-it nnur. Udem-is ittubeɛ-it nnur, lfeɛl-is meqqer anda yedda d rrbeḥ. Imeyyez iḥebber i lumuṛ, taggara ur iḍur wi t-yeẓran yefṛeḥ. Ass-a tewweḍ-d temɣur, iɛac d aḥrur, amkan-is imerreḥ. Yenna-k a mmi wellah ar tufiḍ-t-id. Wellah ma ttuɣ awal-agi, ma d ass-n ma rnuɣ ɣur-s. Ad fell-as yeɛfu yeɣfer. Wa t-yerḥem Rebbi s ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Une pensée pour lui, Muḥ Arezqi n Ɛemṛu Lḥaǧ. Ad ten-yerḥem Rebbi akk s ṛṛeḥma d ṛṛaḥa. Tanemmirt-nwen.